Chers amis internautes, bonjour. Bienvenue dans cette émission 11-11. Nous sommes très heureux de vous voir ce matin, connectés, toujours fidèles au rendez-vous. Hein, bonjour Steph. Bonjour Dwayne. Donc, comment ça va? Ça va très bien, merci. Comme Dwayne l'a dit, toujours un plaisir pour être au studio, pour capable rencontrer zot au milieu de la semaine, pour capable aussi rencontrer Bondie. Ben, bienvenue aussi au pasteur Arnaud, hein, nou trouve pasteur Arnaud inn konekte li. Très heureux de ce ki nou pou trouv li, nou pou ekout so parol ce matin. Et sans plus tarder, nous allons passer à notre partie de moment dans la prière, hein, nou pou intersede e nou pou demann Bondie so prezans e so bann benediksion ki linn deza prepare pou nou. Nou pou pas nou moman dan lapriyer. À tout de suite, les amis. Bonjour, pasteur. Bonjour, bonjour, Steph. Bonjour, Dwayne. Bonjour, pasteur. Ça va? Très bien, merci, très bien, merci. Donc, toujours un plaisir pour vous autres. Yes, yes, parey. Donc, eski bann son kot bon dan kote, mo ti trouve, ti pe avoy mesaz ki, Wi, bann son ok pou le moman. Mo espere ki li pou persiste pou et Encore mieux. Toujours. Donc, par contre, nou pe trouve ki petet ou rezo pa fame, wifi pa top top, me nou trouve ki ena deza bann, ok. E Ok. Apre, enn kout linn pop in. Ok, ok. Donc, pou le moman, mo pa kone ou pe lag boukou, mo pa kone si ena problem de koneksion, me an tou ka, lekip la, Dwayne, ena bann dimoun ki deza prezan, mo pa kone si to pe kapav trouv avek mwa bann komanter. Donc, ena deza plizier personn ki la. Mo trouv, mwa, mo trouv Meunier, Marie-Rose ki la, ena osi Bianca ki pe dir bonjour à tous. Alor, mwa, mo pe trouv Véronique ki nou dir bonjour. Toujours aussi la sœur Marie, hein, toujours fidèle, hein, une fidèle auditrice qui nous dit bonjour. Ena Anjeni ki pe dir bonjour, Steph et l'équipe. Donc, bonjour Anjeni, ena Grace, ena Viviane, ena Jimmy ki pe dir bonjour la famille. Bonjour Jimmy, ena Gabriela. Donc, sa fer nou extra plezir pou et parmi zot ce matin. E nou pou deza ankouraz zot, pasteur, kom sak merkredi, koumans nou program par parti de temwagnaz. Mo trouve ki pasteur inn freeze. Donc, sirman li pou revini apre. Donc, nou koumans nou parti de refleksion spiritiel, de nou parti de priyer avek enn moman temwagnaz kot Dwayne inn dir li, nou ena bann benediksion ki Bondie finn rezerve, me osi bann benediksion ki Bondie finn deza akord nou diran lasemenn. E mo ti a kontan ki zot ki la kapav dir bonzour. Ena Camilla de Dwayne ki pe dir nou bonzour. Bonjour. Donc, a zot pou kapav avoy nou zot bann temwagnaz, bann aksion de gras ki Bondie finn fer dan zot lavi, ki nou kapav ansam et edifie de par seki Bondie finn fer dan zot lavi, parski nou kone ki nou Bondie, li vivan. Wi. Donc, mo espere ki le pasteur Arnaud pou revini tre biento. Nou perdi li pou le moman. Me nou pou atann zot kapav dir zot moman ki Bondie finn fer pou zot. Eski twa, Dwayne, to ena enn temwagnaz ki to kontan rande avek nou bann oditer, oditris ki la? Efektivman, Steph, ti a voudre dir Bondie mersi parski linn akord mwa la maîtrise de soi, parski o debi de lasemenn, mo finn pas par enn gran desepsion, hein. Fo krwar ke l'être humain, les gens desevwar nou. Wi, efektivman. Me mo dir Bondie mersi parski linn permet mwa gagn la maîtrise de soi e Bondie dir mwa pardonn sa bann dimoun la, Steph. Donk mo pre pou pardonn sa bann dimoun la e lavi kontinie. Di moman ki mo kone ki Bondie kontan nou, hein, se pou mwa enn gran asirans. Donk, mo dir Bondie mersi pou sela. Efektivman, efektivman. Mo partaz avek zot, bann oditer, amen a se temwagnaz la. Donk, nou dir Bondie ki kapav ed Dwayne e ed sa le personn avek ki petet ki desevwar li, ki nou bizin kapav osi konsian ki dan le relasion imenn, pou ena touzour de la desepsion. Parski nou fet de ser, nou anklin a touzour fer lemal. Malerezman, sa se lakonsekans di pese. Me sa ve pa dir ki nou oblize fer lemal oubien ki nou pena lot swa ki fer lemal. Nou ena enn swa, nou ena le swa de, mo partaz avek zot dan 1 Tesalonisien 5, 16 a 18, ki dir nou, "Soyez toujours dans la joie, priez sans cesse, remerciez Dieu en toutes circonstances. Telle est pour vous la volonté que Dieu a exprimée en Jésus-Christ." Donk sa se enn swa ki nou kapav fer, de enn ki nou kapav touzour dan lazwa, nou kapav priye touletan, toultan rekonesan avek Die pou seki li fer pou nou, parski se volonte ki Bondie anvi dan nou lavi, Bondie anvi ki nou et rekonesan. Donk, ah, le paster Arnaud est de retour, nou pou met li, vwala. Donk, paster, mersi d'être de retour. Mo espere ki lakoneksion est mieux. Wi, mo panse osi, hein. Donk, yep. Donk vwala, nou parti temwagnaz, nou pe atann bann oditer, oditris pou partaz zot temwagnaz. Nou ena Marie ki pe dir amen a to temwagnaz, Dwayne, e a petet le verse ki nou partaze. Sinon, paster, ou eski ou ena enn temwagnaz ou ti a kontan rande o Segner, dan set parti de laksion de gras? Ben, mo remersie Lesegner parski se enn gras, se enn privilez. Lasemenn dernier, mo pa ti disponib par rapor a dot aktivite profesionel e langazman. Me an tou le ka, mo anvi remersie Lesegner de seki donn nou lokazion pou et ansam avek zot, avek lafami 11-11. Li touzour enn plezir imans pou partaz sa moman la avek tout a sakenn. E Bondie inn fer nou gras, nou kontign remersie li pou bann zanfan ki inpe an konze. Lekol pe repran insesaman, lindi prosin lekol pe repran, me nou anvi remersie Bondie ki li beni so bann zanfan, li pran swin de so bann zanfan, li kontign vey lor nou an tout sirkonstans, malgre bann sirkonstans ase konplike. E anmemtan, mo partaz enn swe de sinpati a tout lapopilasion de Lil Moris ki afekte par le depar de Pap Francis. Francis. E mo sir e sertin, kan mo ekout bann reportaz, kan mo ekout bann mikro-trotwar, mo realize ki boukou de personn inn perdi enn sef spiritiel, enn responsab. Me nou konsian de seki, erezman, Zezi inn resisite. Amen. Erezman de seki Zezi inn resisite. E pe inport de seki nou traverse, pe inport ki dilem, Zezi reste. Ok? Amen. Amen. Zezi reste e se li ki nou Segner, e se li ki nou Sover, se li ki nou intermedier. Efektivman, ant Die le Per e avek nou, se kreatir. Ben, sinpati a tou se e sel ki sa dey la afekte, pe inport de ki kiltir ki nou ete, hein, nou tou, mo panse, nou deryer bann evennman ki pe pase. Sansib a sela. Vwala, vwala, vwala. Nou deryer bann reportaz, bann program ki pe pase o nivo de latele ou mem o nivo de laradio. E ben, vwala, vwala. Me mo remersie Lesegner de seki Zezi la, mem si lezami de lafwa katolik inn selebre Lapak. E se enn, alo? Wi, Steph? Nou tann twa. Nou tann twa, wi. Wi. Mo ve dir ke mem si nou selebre Lapak, non pa kouma neseserman Labib prekoniz li, ansegn li, me Lapak, se enn moman de delivrans. Lapak, se enn moman de manifestasion, de rezireksion. Mo gagn plizier personn ki avoy mwa bann foto, ki avoy mwa bann poster, ki avoy mwa bann kart, bann e-card. Me mo anvi remersie Die de seki Zezi inn sorti di tonbo. Paster, mo permet mwa, paster, kapav azout a sela ki lamor, pe inport dan ki kontex li ete, lamor rapel nou lafrazilite de lavi. Rapel nou ki lavi ne tient qu'à un fil. Pe inport laz, pe inport lakiltir, pe inport misie, madam, lavi ne tient qu'à un fil. Mwa, lasemenn dernier, mo ena enn kamarad ki perdi so garson de 4 an, 5 an, ki lit avek lamaladi depi sa nesans, e mo trouv soufrans enn papa, e glwar swa randi a Die, kouma to pe dir, ki Lapak vinn rapel nou ki malgre lefe ki lavi ne tient qu'à un fil, ki lavi frazil, gras a selwi ki a done son Fis inik, nou kapav trouv an lamor pa enn fin, me kapav trouv lamor enn repo, parski Zezi pe revini pou delivre nou de tou sa bann soufrans la. E Amen. Zezi pe revini pou kapav liber sa bann dimoun ki finn tou zot lavi krwar e donn zot lavi a Zezi. Donk, e sa tonm bien dan laseri ki nou pe koze depi kelke tan, lor refleksion spiritiel, ki rapel nou de sa plan di sali ki Bondie ena pou nou, sa magnifik plan ki, proze ki Bondie ena pou nou. E mwa, il est vrai ki nou sinpatiz avek tou lakominote afekte par se depar, me nou osi anvi rapel ki ena lesperans, e 11/11, li la pou sa, pou kapav partaz lesperans dan Zezi. Le moman est plus opportun que de dire que anou rann glwar o Segner, parski gras a Zezi, nou ena lesperans ki ena enn lavi meyer. Ya. Se vre, se vre, Steph, to pe dir osi, zis apre sa komanter ki mo pou fer la, nou pou priye ansam. Aurélie ek mwa, nou ti pe gagn lokazion pou koze, mo panse se te lindi swar, nou pe met enn dialog, nou pe dir koumsa, li pe zis pran enn imaz, hein, li pe zis pran enn imaz. E efektivman, so limaz ki linn pran, inn pous mwa a la refleksion, dir koumsa, si enn dimoun pe resi viv ziska 80 an, enn dimoun pe resi viv ziska 80 an, se koumsi dire linn fer enn transpozision. Se koumsi dire a lepok de Noe, d'Abraham, bann dimoun ti pe viv ziska 800 an, 900 an. E parski aktielman, Steph, to fek dir li, tre pe de personn kapav ariv ziska 60 an. Wi, tre pe. Ena bann dimoun, enn koleg perdi so tifi a laz de 18 an. Wow. To perdi, to kamarad perdi so zanfan a laz de 4 an. Se koumsi dire, enn dimoun ki ariv ziska 80 an, koumsi dire li viv 900 an, si nou bizin transpoz letan la, hein. Nou transpoz letan, hein, nou pe transpoz letan, enn dimoun ki viv ziska 80 an, 60 an, ou va dir li viv pandan 400 an. Parski lavi pe vinn de pli an pli kourt. Ou va dir lifetime la, lifespan la pe retresi, koumsi dire. E seki pe resi viv ziska 90 an, be ou va dir li viv kouma Methuselah. Wi, efektivman, efektivman. E kan nou konsian ki sa lifespan la, li bien pe aster, nou ena kanmem enn, nou bizin enn priz de konsians, dir, me, a met mo lavi korek, met mo lavi serye, Bondie, parski nou pa kone ki zour ki ler, koumsa, nou pa kone ki zour ki ler, kapav gramatin. Donk, anou rekonsakre nou lavi, anou pran lokazion pou kapav remersie Bondie pou le don de lavi, parski Bondie pe donn nou lavi zordi. E mo profite avan ki to priye, pran bann remersiman ki finn mete an komanter, avek led de Dwayne. Donk, Dwayne, to kapav lir nou le komanter de Bianca e de Dorine ki pe dir nou. Alors, Dorine qui nous dit : « Merci, merci Jésus pour ta grâce dans ma vie. Merci, merci pour le miracle. Amen. » Amen. Amen. Amen pour cela. Et Bianca qui nous dit : « Mo remersie Bondie pou tou se bienfe, pou so prezans dan mo lavi. » Effectivement, hein, et tu voudrais dire amen à cela, Steph et pasteur. Donk, anou pas dan enn sezon de priyer, kot nou pou remersie Bondie pou tou sa bann gras la ki Bondie fer pou nou. Nou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa, nou anvi remersie twa infiniman pou privilez ki to akord nou se matin pou et ansam lor platform 11/11. Mersi deski to sa Bondie ki kontan nou la, to sa Bondie ki inn resisite, mem si lemond, kelke zour de sela, inn selebre Lapak dan enn lot manier, me to parol rapel nou ke Lapak, lanfaz, se ladelivrans, laviktwar sur le péché. Lapak rapel nou deski Zezi inn resisite. Lapak rapel nou deski lepese pa'nn fini ena lafors, pa'nn fini ena lotorite sur la personne de Jésus. Nou anvi dir twa mersi, Per, deski Zezi inn prefer get nou avan ki li get li, li inn prefer sov nou avan ki li pans a so konfor e a so bienet. Li inn kit lesiel, li inn kit tou le mervey du siel pou vinn antan ki enn imin, viv parmi nou e travers lezeprev le pli atros ziska lamor e mem lamor sur lakrwa. Mersi, Per, deski Zezi inn fini ena set determinasion pou al ziska bou e li pou dir, dan sa vandredi ki nou apel Vandredi Sin la, tout est accompli. Wi, linn fer tou, parski tou seki Zenez 3:15 inn dir ke le Sauveur pou avoy, Dieu le Père pou avoy Zezi, ki pou ekraz latet di serpan, pou ekraz latet di mal, e pou donn nou laviktwar. E nou anvi dir twa mersi pou set viktwar ki nou'nn gagne atraver larezireksion de Zezi. E met an nou, fer resisit an nou lespwar d'enn mond meyer. Resisit an nou se dezir pou ki nou angaz nou avek twa. Resisit an nou sa lanbision ki nou anvi resanble twa e retrouv twa tre biento, parski to'nn fer nou lapromes ki to pou retourne pou to pran to bann zanfan avek twa dan to prezans. Mersi pou tou mirak ki to'nn akonpli, mersi pou lexperyans de la platform de 11/11, mersi de seki to pe kontign azir, konsol bann leker aflize, bann dimoun ki pe pas par le dey, bann dimoun ki finn diagnostike avek enn problem de sante, bann dimoun ki pe al tap laport gos drwat pou kapav gagn solision, me ziska mintnan zot pa ankor gagn solision, me permet ki zot kapav konn lapersonn de Zezi e Zezi kapav intervenir plennman dan zot lavi. Se dan le nom e dan le merit de ton Fils, Per, ki nou pe priye twa. Amen. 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 Donk, nou pas normalman sa pou nou reket de priyer. Donk, anou partaz avek lakominote isi prezan bann size de priyer ki zot ena, pou ki lepaster kapav plas zot e plas bann size de priyer la ant lame di Segner. Antandan, mo demann lepaster osi kapav partaz avek nou bann promes ki nou abitie ekoute, kapav ranforsi nou lafwa e rasir nou dan nou konviksion ki Bondie kapav azir, ki Bondie selwi ki azi, selwi sel, kouma nou ti fer enn fwa pase dan laseri, enn sel solision. Donk, se Zezi. Donk, nou pou pran bann reket de priyer. Pa ezite pou met zot bann ti reket de priyer an komanter. Donk, antretan, nou ena bann komanter ki rantre, ki nou pou partaz avek zot. Donk, Dwayne, to trouv avek mwa Belinda, ena Belinda ki la, ki pe dir. Belinda, li pe dir nou, mo remersie Bondie pou so lagras. Et nous avons Marie-Jenny Rose qui nous dit, merci Seigneur pour cette nouvelle journée qu'il nous accorde. Effectivement, comme disait, pa kone pa qu'est-ce que le lendemain nous réserve. Donk, nou dir Bondie mersi ki li permet nou ouver nou lizie, permet nou respire ce nouveau jour. Il y a aussi Lizzie qui nous dit, je remercie Jésus de tout mon cœur d'avoir permis à Kishore d'aider ses élèves si spécial de réussir leurs examens. Amen. À Dieu soit la gloire. Amen. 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 Nous avons plein de commentaires, des gens qui nous disent Amen. Nous répondons à leur Amen, en attendant le sujet de prière. Ok. Ena Bianca osi ki, Bianca, se enn bon kamarad avek mwa, sa, hein, enn bon kamarad avek mwa. Bianca dir, pa kone kan bis la pou pase. Sa, se tre kreol, sa, tre morisien, sa, hein. Ouais, ouais, ouais. E sa, se enn langaz tipik de landrwa kot Bianca reste, sa. Ok, ok, ok. Pa kone kan bis la pou pase. E mwa, mo ti anvi tou sinpleman dir ki mo espere ki efektivman nou kapav lor bis stop kan bis la pase. Hein? Nou priye. Ena Bianca ki pe demann priye pou Perla e Israël de legliz de Mahebourg. Wi, efektivman, Israël ki pa pe zouir d'une bonne santé. Steph, mo osi anvi pans a enn matant de enn kamarad komin de Dino, Yolanda, ki finn et atin dan enn sitiasion ase konplike. Ok. Nou kontign priye pou ser Yolanda, ki mo gagn lokazion, mwa, personelman, vizit li lasemenn dernier. Nou kontign priye pou lafiy de Marie-Rose Meunier. Ok? Nou kontign priye osi pou Grace Freeman, ki anvoy mwa enn mesaz yer, demann mwa priye pou enn de so bann fami. Nou kontign plas sa ant lame di Segner. E Grace ki, anouvo, komanter, inn met li an komanter, li pe dir, priye pou mes deux garçons, Daniel et Mike, pour mes deux petites filles, Adriana et Lauriana. Donk, Très bien. E nou osi kontign mazinn bann ki nou apel nou konferans biblik. Si inpe konplike sa term la, se zis ki nou pou ena bann kozri biblik pandan 10 zour dan le kat kwin de lil, ki lekip pe mobilize, le paster Arnaud etan le responsab de levanzelizasion, de la mision pou Zezi a Moris. Donk, li ena osi sou so responsabilite boukou dekip, boukou de komision. Nou priye ki tou sa lekip la ki pe travay ansam la kapav reisir pou ki nou kapav tous le maximum de personn dan Moris pou kapav rapel zot ki ena enn Zezi ki existe, ki vivan, ki resisite e ki ena enn plan pou sakenn antre nou, se le plan du salut. Donk, nou priye pou bann konferans ki pe koste biento, nou kozri biblik osi kan nou pe priye. Ena enn verse, Steph, ki mo ti anvi kite, li dir nou dan le psaume 147, le verset 3, li dir, il guérit ceux qui ont le cœur brisé et panse leurs blessures. Peu importe dan ki sitiasion ki nou kapav trouv nou se matin, le Seigneur guérit les cœurs ki brize. Li geri leker ki brize. Wi, se pa evidan, donk, ki dan sa mond ki nou eradik ladrog, wi, efektivman. Ena enn problem de koneksion, probableman zot pou perdi mwa si toutfwa sa pe persiste. E se bon, se rekonekte. Wi, nou priye. Se bon, on t'entend. Véronique osi, enn bon kamarad ek mwa, e ki'nn trouv mwa zanfan, Véronique Rose. E, yep, Véro, nou kontign priye pou bann zenn, se pa evidan, se pa evidan, e nou kontign plas se personn ant lame di Segner. Nou priye ansam, Steph, Edwin? Priye, priye, priye. E nou reklam lapromes di psaume 127, le verset, 147, pardon, le verset 3. Prions. Nou Bondie, nou Papa, nou baz nou lor to parol pou demann twa pans bann leker brize. Ena bann dimoun, par rapor a zot sitiasion de sante, zot santi zot ater konpletman, zot santi zot KO, zot santi zot pena okenn rezon ki zot pe viv. Me se matin, mo anvi priye e reklam sa promes la pou dir twa, consolide les cœurs de tes enfants. Pans zot blesir. E blesir, li kapav mantal, moral, emosionel, spiritiel. Pe inport dan ki fason ki zot inn blese, me ki to kapav konsol zot, Segner, e trap zot lame dan to lame, seminn avek to bann zanfan, e ouver tomem laport pou zot, e montre zot ki to le Die ki azir plennman dan lavi de to bann tifi e de to bann garson. Nou remersie twa deski to pou intervenir, e nou priye twa osi pou bann dimoun ki ena enn swaf de to parol, anvi konn twa, permet ki 11/11 reponn a zot latant, etrans zot laswaf e permet ki zot gagn lespwar dan sa mond de dezespwar la. Fer nou dibien, dan le nom de to Garson, Zezi, nou pe priye twa. Amen. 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 Cher ami internaute, nou finn ariv mintnan a nou parti de réflexion spirituelle. Pasteur, c'est quoi le titre de votre réflexion d'aujourd'hui ? Edwin, tre bonn kestion. To kone, nou koumans telman, telman de size ki nou pa'nn gagn konplete. Nou ti koumans sur la personne de Jésus, nou ti resi konplete. Nou ti koz sur les signes des temps, nou ti koumans li, nou pa'nn konplet li. E 2 semenn de sela, la semenn dernier, sete Arsha ki ti pran larelev, ok? Apre, nou ti pe koz sur la mort, ok? Zot rapel, nou ti koz sur la mort, apre nou pa'nn gagn lokazion pou konplete. E to kone, seki interesan, tou bann kiksoz ki mo koumanse, mo pa resi konplete, mo ekrir. Parski Lesegner inn akord mwa enn ti servo, e dan sa ti servo la, avan mo dormi aswar, mo esey pans tou bann lapel ki mo bizin retourne, tou bann dimoun ki mo dwa. Non, mo pa dwa boukou dimoun, mo pa pran kas prete ar dimoun. Non, non, non. Se enn kiksoz ki mo pa fer, pran kas prete ek dimoun. Ah! Mo profeser inn bien dir mwa, sa se dernie kiksoz ki to fer, dernie kiksoz ki to fer, to al pran kas prete ek etranze. Li dir nou, hein, li dir, si to bizin kas, al demann to mama, al demann to papa. Me pa al demann lezot dimoun. Parski sa mont lor to dosie sa, ok? Donk, kouma mo pe dir, mo pans bann dimoun ki mo dwa, se bann dimoun ki'nn travay, ki'nn fourni enn servis a mo responsabilite. Se pa zot inn kwi manze, zot inn fer gato, zot inn fer transpor, zot inn, wey, wey. Kan mo pans tou sa bann dimoun la, mo dir, non, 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 bizin pey zot, bizin pey zot, parski mo somey azite. Wey, alor, mo pe dir, probableman avek le kontex ki pe pase, avek seki lemond pe viv, mo pa pou kontign sur les signes des temps, mo pa pou kontign ki pase atraver lamor, me mo ti anvi, to kone, Dwayne, defwa, to feel ki mesaz ki bizin pase a sa moman la e ki mesaz ki fode pa pase. Ke le décès de sa leader, du chef religieux, avek tou seki mo pe tande, avek bann sirkonstans ki bann ami internot pe traverse, mo ti anvi, avek Lapak ki finn et selebre, mo ti anvi tourn paz e al lor kiksoz de pli reel, de pli daktialite. Zot pe swiv, Steph, la? Wi, definitivman. Ok. Definitivman. Definitivman. E mo panse ki se la kan to ve dir, kan to feel to bizin sanze oubien ki adapte, mo panse ki isi, nou pe koz osi de Lespri, ki la pou zisteman eklere, dirize, pou ki lodians ki la, ena enn bezwin, ki nou resi reponn a sa bezwin la, pa parski nou lintelizans, kouma dir, nou ti servo la, nou resi, me parski ena Lesintespri, ena Bondie ki pe anim nou pou kapav reponn a enn bezwin ki lodians ena. Tre bien, tre bien, tre bien, tre bien. E pou reponn a to kestion, Dwayne, pou reponn a to kestion, dan mo ti servo la, kouma mo pena boukou, mo pena bliye to kestion, e lor ki nou pou koze azordi, nou pou koz sur le Samaritain. Samaritain. Effectivement, ben, sans plus tarder, on vous laisse sa place. Pasteur, pa bliye, hein, cher ami internaute, avant de continuer, pa bliye partaz sa video la avek enn pros, avek enn kamarad ki an bezwin, ki an difikilte, ki pe pas par enn moman difisil. Pa bliye partaz sa video la avek sa kamarad la ou mem avek enn pros. Et sans plus tarder, c'est parti pour la réflexion spirituelle. À tout de suite, les amis. Mersi deske zot res touzour konekte avek nou. Zot inn fer le meyer swa ki kapav existe pandan set zourne pou konekte sur la page et sur l'émission 11-11 ki pase tou le merkredi. E mo sir e sertin, si zot konekte regilierman tou le merkredi, se parski zot pa selman kontan sa lemision la, se parski zot santi Bondie koz avek zot. Nou, nou tou sinpleman kouma enn instriman isi pou fasilit à ce que le partage de la parole de Dieu atenn zot leker e reponn a zot bezwin e permet zot kontign avanse malgre ladversite, malgre le sirkonstans le pli defavorab ki nou kapav rankontre. Nou dan azordi dan Lik, dan Lik le chapitre 10, sa sermon la, mo'nn pres sa enn sel fwa, mo'nn pres sa enn sel fwa, mo'nn retravay li, mo'nn retravay li. Nou, antan ke paster, defwa, seki inportan, kouma mo fonksione, mwa, mo kontan lir, mo kontan lir, e kan mo lir, lalektir devlop lakreativite. Ok? Lalektir devlop lakreativite. Zot kone, mo prefer ekout radio ki get televizion. Parski kan mo ekout radio, li kre an mwa, li donn mwa plizier fason de vwar le soz. Mo permet mwa imazine lapersonn ki pe koze, eski li met enn t-shirt blan, eski so seve drwat, eski so seve bien kwafe ou mal kwafe. Sa devlop an mwa lakreativite. E plis ke sa, li pous mwa a larefleksion pou resi rant an profonder. E kan mo ekout bann dimoun koze, e kan mo lir, sa permet mwa trouv ankor kiksoz ki nou pa trouv li dan le nwar e blan, me li insit nou pou kontign al delavan. Nou dan Lik le chapitre 10. Sa, sete zis lintrodiksion, kouma lalektir li ankor inportan, e mo ti pou rekomann zot kontign lir, parski lalektir fer nou dibien, lalektir anrisi nou, lalektir nouri nou, lalektir resours nou, lalektir permet nou trouv le soz otreman. E se pa pou ofanse ki ke se swa, zot kone ki kan mo ti dan Filipinn kelke zane de sela, sa dat de 2004, 2004, zot kone ki kan dimoun trouv mwa dan Filipinn, zot etone, hein. Bann dimoun trouv mwa dan Filipinn, zot etone. Etone dan le sans, se parski zame zot trouv enn dimoun dan mo kouler. Zot gagn sok. Zot fer tou sort kalite grimas, zot tous zot kamarad, e dir koumsa, e get li, get li. Pou zot, mo enn dimoun ki extra nwar. Se vre, mo nwar. Se vre, mo nwar. Mo pa dir lekontrer de seki zot inn trouve, me zot inn soke, trouv enn dimoun de mo kouler. Mo pa la pou blam zot, se parski zot pa get fim, ou petet zot get fim blan e nwar, tou sinpleman, tou dimoun paret blan, tou dimoun paret nwar. Ou petet zot pa vwayaze, ou petet zame zot trouv lezot dimoun apar zot mem. Anyway, ok, me zis pou dir ke lalektir permet nou vwayaze, lalektir permet nou konn kiksoz, dekouver boukou plis de seki nou gete a la tele. Enn om de lwa, enn om de lwa, enn dokter de lalwa, rapros li de Zezi. Nou dan Lik le sapit 10. Nou pa pou lir tou, nou pa pou gard zot nonpli lontan. Mo ti anvi kanmem degaz de leson dan laparti refleksion spiritiel. Enn om de lwa, nou pe lir apartir verse 25. Enn dokter lalwa leve e poz Zezi enn kestion pou teste li. E li dir Zezi, "Ki mo bizin fer pou gagn lavi eternel?" Zezi dir li koumsa, "Ki lalwa dir? Ki to'nn lir?" Li dir koumsa ki mo bizin kontan Lesegner Bondie de tou mo leker, de tou mo lam, de tou mo lafors, de tou mo panse, e kontan mo prosin kouma momem. Zezi dir li, "To'nn bien reponn. Fer sa e to pou viv." Me li anvi zistifie li e li dir a Zezi, "Kisannla mo prosin?" Koumadir, repons ki li'nn gagne ek Zezi pa'nn satisfer li. Li anvi teste ankor plis Zezi. Text la dir nou, li anvi zistifie li. Li anvi, on va dire, piez Zezi, parski dan verse 25 mem, li dir, li'nn poz Zezi sa kestion la pou eprouv li, pou teste li. Laplipar bann kestion ki defwa bann dimoun poz nou, se pa parski zot pena repons. Defwa zot anvi poz nou enn kestion zis pou kone si nou kone. E sete sa ka la. Zot pe poz Zezi enn kestion pou kone si li kone. E Zezi reponn li, e li reponn li an parabol, li rakont li enn zistwar. Li rakont li enn zistwar, li dir li koumsa, mo pa pou lir tou zistwar la avek zot, mo pou kapav zis rant dan enn de verse. E ti ena enn dimoun ki pe desann de Zeriko e ki pe kit Zerizalem, pe desann de Zeriko. Premie leson. Premie leson ki nou retenir, li dir nou koumsa, ki dan souvan defwa kan nou kit Zerizalem, e koni, a sa moman la, li koni, sete laprezans de Die ki ti pe manifeste. Zerizalem koni kouma le temple de Dieu. Zerizalem koni kouma enn landrwa kot bann dimoun vinn ador Bondie, vinn priye, vinn ofer bann sakrifis, vinn demann pardon pou zot bann fot, bann erer, bann pese ki zot inn komet. Li dir nou koumsa, ki sa misie la pe desann de Zerizalem a Zeriko. Vedir li pe kit, zot kone ki Zerizalem, li ti o some, li ti antoure de plizier montagn, li ti an o. E se pou sela, kan zot pou lir dan le psalmis, zot pou trouv ki ena plizier, a plizier repriz, sete bann kantik de dekre, bann kantik dasansion. Zerizalem, li la, e zot bizin monte pou zot kapav al adore. E le text dir nou koumsa ki misie la pe kit Zerizalem, pe desann ver Zeriko. E zot realize ki a sak fwa ki nou kit prezans Bondie, sa se mwa ki pe dir li, se pa sa text la ki pe dir sa, ki a sak fwa ki nou kit Bondie, nou desann, nou elwagn nou de laprezans de Die, li for probab ki nou gagn boukou problem an semin. Boukou fwa kan nou kit prezans Bondie, nou rankontre bann sitiasion difisil e nou rankontre ladversite. E se sa ki li premie leson ki mo ti anvi ki nou retenir. Kot nou ete dan nou spiritialite, kot nou ete dan nou lamars avek Bondie, kot nou ete dan nou lasansion avek Bondie, oubien kot nou ete dan nou desant avek Bondie. Boukou, boukou problem ki nou gagne, se par rapor defwa, mo pe dir bien, se par rapor defwa a nou desant ver leba. Linvers osi existe. Parski mo tann bann dimoun dir mwa koumsa, "Oh non, mo zwenn enn kamarad ladernie fwa, mo ti al, li tar mwa pou mo vinn rann li enn vizit, e pa parski mo pa anvi rann li enn vizit, e pa parski li pa mo manm de mo kongregasion, non, lwin de la." E li lite. E li dir mwa koumsa, "A sak fwa ki to vinn fer lapriyer, problem la double. A sak fwa ki to kit lakaz to ale, nou gagn bann problem ki depas nou kontrol." Kan nou elwagn nou de Die, nou gagn problem, e kan nou rapros nou de Die osi, nou gagn problem. Me lakestion e, se mo frer ki dir sa, ki to prefer? Enn lavi san problem, enn lavi san problem e san Zezi, ou enn lavi avek problem e avek Zezi? Defwa nou ena tandans pou dir, "Be, mo sanfwa ena enn lavi san problem." mem si Zezi pa la. Me linvers se mie. To ena enn lavi ranpli de problem avek Zezi, parski kan to gagn problem avek Zezi, se Zezi ki rezoud to bann problem. E se la ki lakestion ki mo poze aktielman, kot to ete, kot to ete dan to lamars avek Zezi? Kot to ete dan to desant avek Zezi? Ou kot to ete dan to monte avek Zezi? Eski to regar fixe lor enn om ou to regar fixe sur le Fils de l'homme? Eski to regar fixe sur le Sauveur ou to regar fixe sur l'intermédiaire de celui ki panse kapav sove, me li pa kapav fer nanye parski limem, malerezman, li konn lamor? Eski to regar fixe sur le Créateur ou sur la création? E set om ki pe kit Zerizalem, li pe desann, li gagn problem. E mo ti anvi la azordi pou rapel twa e ankouraz twa, pa kit prezans Bondie. Lavi kapav difisil, wi. Lavi kapav konplike, me pa kit prezans Bondie. Pa elwagn twa de Die. Mo tann bann dimoun dir koumsa, "Ah, mwa, mo aret al legliz, mwa. Ah, mwa, mo aret al lames, mwa. Ah, mwa, mo aret al priye, mwa. Mwa, mo aret al moske, mwa, mo aret al tanp." Parski ena tro boukou vey zafer, tro boukou kritike, tro boukou tou sort kalite kiksoz negatif. Me mwa, mo pou dir bann dimoun, kan nou elwagn nou de la prezans de Die, gagn toultan plis problem. E se pou sela ki sa text la dir nou ki set om ki pe desann, li rankontre problem lor so semin. Kot to ete azordi dan to lamars avek Zezi? Kot to ete dan to krwasans spiritiel? Kot to ete dan to devlopman personel e dan to devlopman spiritiel? Eski to devlopman spiritiel pe permet twa rapros twa pli pre de Zezi e resanble a Zezi? Mon ami, deziem leson ki mo ti anvi retenir, alor ki set om li pe desann, li tom omilie de brigan e bann-la depouy li. E zot pou realize ki kan nou pou elwagn nou de Die, elwagn nou de Die, les circonstances de la vie depouy nou, excuse-moi l'expression, met nou touni, met nou a plim. Ti pe koz avek enn dimoun lindi, sete, non, mardi yer, non, lindi sete, mo ti ena enn vizit avek enn lot koleg. Mo pe poz lapersonn lakestion, "Eski ou konn kwi?" Se enn misie, li dir mwa, "Eski ou konn kwi?" Li dir mwa, "Non, mo zis konn manze." Mo dir, "Be, se interesan, se interesan." E mo pe dir li ki mwa, mo'nn aprann, san ki mo rann mwa kont ki mo pe aprann kwi. Parski sete nou responsabilite dan zanfan. Toulezour nou ti bizin dan lakwizinn. Nou responsabilite dan lakwizinn, sete plis lay, plis zwayon, lav lasiet, pas baye. Mama pa ti les nou trap kwiyer, met delwil dan karay. Non, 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 li pa ti les nou. Me sete toulezour nou ti bizin koup lay, plis zwayon, kas kari poule, lav fey kari poule, swiy li, parski li pou al dan delwil, pou li pa sote, pou li pa brile, li pa bril nou, swiy li, tanponn li. E san ki mo rann mwa kont, le simple fait ki mo ti dan lakwizinn, mo ti pe aprann kwi manze. E souvan, mo ti pe asiste mo mama, parski ti kontan, pa li ti kontan, sete so plezir, non, defwa ti bizin touy poul. E mo'nn asiste li a plizier repriz. Mo konn tou bann etap ki bizin fer pou touy enn poul. San ki mo rann mwa kont, mo ti pe aprann kiksoz. Me sa, se pa mo pwin. Mo pwin, se depouye, deplime. Kan nou elwagn nou de Die, nou deplime sa. Lavi deplim nou ziska met nou a sek. Mezami, mo'nn trouve, mo pena 22 an. Non, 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 22 an la, sete 22 ans de cela. Mo'nn trouv bann dimoun, momem mo ti elwagn mwa de Die. E mo'nn trouv mwa ki kan mo'nn elwagn mwa de Die, mo'nn deplime a mor. Pa priye, pa legliz, pa sante, pa lir Labib, pa fer nanye ki pou rapros mwa de Die. E lavi deplim mwa. Deplim mwa fizikman, deplim mwa moralman, deplim mwa spiritielman, deplim mwa familial. Toulezour, toule semenn, problem, diskision dan lakaz. Kan nou kit Bondie, les circonstances de la vie, les brigands de la vie depouy nou. E se pou sela ki erezman ena enn Samaritin. Mo pa pou dir erezman ki ena enn sakrifikater, mo pa pou dir erezman ki ena enn pret, mo pa pou dir erezman ki ena enn paster, non. Mo pou dir erezman ena enn Samaritin. Parski le sakrifikater pase, li pas out. Enn Levi pase, enn diak pase, enn ansien pase, enn responsab legliz pase. Li pas akote. Me enn Samaritin. Ofet, a okenn moman dan sa pasaz la, nou pa apel li le bon Samaritin. Zezi pa dir enn bon Samaritin pase. Non, non, non. Nou donn li le tit bon parski li'nn fer enn BA, enn bonn aksion. Boukou dimoun, zot aprann pou gagn bann non, pou gagn bann tit devan zot non. Mo panse ki li bon, li interesan, li louab. Me eski devan sa bann tit ki ena devan nou non la, eski konn nou kouma enn bon dimoun? Eski konn nou kouma enn bon Samaritin? De leson selman mo ti anvi partaz avek zot, se kan nou desann, kan nou kit prezans Bondie, nou desann. Kan nou kit prezans Bondie, nou pa monte sa. Nou kapav monte dan lot domenn, gagn kas, gagn stabilite, gagn lakaz, gagn zoli madam, gagn zoli loto. Tre bien, top. Felisitasion, kouma nou pou dir, congratulations. Me kan nou kit Bondie, lape ki Bondie donn nou, lemond pa kapav donn sa. Trankilite despri ki Bondie donn nou, lemond pa kapav donn sa. Somey ki Bondie donn nou, lemond pa kapav donn sa. Mo kapav dir zot, mo'nn kone ki ete ena lespri azite. Me kan mo'nn konn Zezi, li'nn donn mwa stabilite. Ma priyer pou vou, osi bien ke pou mwa mem azordi, ki nou pa desann de la prezans de Die, okontrer ki nou kapav mont ver dan la prezans de Die. E pa oubliye ki kan nou desann la prezans de Die, le sirkonstans de lavi depouy nou. Azordi, mo ti anvi demann twa, eski to ti pou swete dir, Bondie, mo anvi repran lasansion? Eski zordi to ti a swete, alor ke Zezi inn resisite, pa dimans dernie, non, inn resisite 2000 an de sela. To ti anvi dir, Segner, mo anvi pran le soz a de me e retourn ver twa. Parski dan to prezans, ena trankilite. Dan to prezans, ena lafors. Dan to prezans, ena lazwa. Dan to prezans, ena lagerizon. E mo ti anvi, azordi, invit zot pou ki nou kapav les Lesegner intervenir dan nou lavi, les Lesegner pran le kontrol. Si se sa to swe, mo demann twa, met enn ti lame de priyer, kot mo pou konsian de seki to anvi angaz twa avek Zezi e to anvi les Zezi pran le kontrol de to lavi. Dir, Segner, kouma sa sante la dir, Segner, je n'ai rien à t'offrir. Non, mo pena nanye pou ofer twa. Ce n'est qu'enn leker meurtri, enn lavi debalanse, bann sirkonstans an dezord, avek det, avek problem, avek ladrog, avek maladi. Mo anvi redonn twa tou. Si se sa zot swe, met tou sinpleman enn lame, sinbol de priyer, e nou pe priye ansam. Per Seles, nou anvi remersie twa, parski se matin to donn nou lokazion pou reflekte lor to parol e permet aske to parol donn nou laposibilite pou reflesi kot nou ete avek twa, kot nou ete dan nou lamars, kot nou ete dan nou seminnman spiritiel. Trap nou lame an set instan e seminn avek nou, ki nou pa elwagn nou de to prezans, me ki okontrer nou kapav rekonekte nou a twa. Mersi deske to fer nou dibien, mersi deske to pran swin de nou, e mersi deske to beni tou se e sel ki pe resers twa. E to parol dir, si vous me cherchez de tout votre cœur, je me laisserai trouver par vous. Ki nou kapav retrouv twa, Segner, e regagn enn sans a nou lavi. Olie ki nou et depouye de sirkonstans, me ki twa to kapav reabiy nou e reabilit nou pou laglwar de ton nom. Fer nou dibien, ekout, exos nou lapriyer, dan le nom de Zezi nou pe priye twa. Amen.